Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Aron barim armu chingrum amei along kapeledunji pu pen Mukhindur arong asor ahiring tangra gari pen kachingkoi. Lasonsi Amreng constituency arlo Jirikindeng Police Station keparlo Mukhindur arong arat patumi aron barim armu chingrum amei along kapeledunji pu pen tovar ebeng ihum Tata Mobile registration number AS02CC6536 agari ahir ingtangrak pen kachingkoi. Lapen bang krepho abangphu abangphi atum ahir ingtangrak pen areng ahu keso. Areng ahu kesodun abangphu abangphi atum amen lason helo: Ramson Ronghang, Borson Engleng, Rongkhang Rongpi, Rajen Rongpi, Ka-et Hansepi, Sapi Englengpi, Lota Teronpi, Ren Inghi, Sermalin Inghipi, Kati Phangchopi, Sing Inghi, Sami Beypi, Wanson Rongpi, Kadur Rongpipi, Nong-e Teron. Non amat birta keripdunbom ahut anke adim along amat apran kedam atum ke avelang. Lapen areng ahu keso atum aphan Kheroni Model Hospital an sekelangji aphan ponbomlang. Mukhindur pen nangkelo birta Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. To, tangte nanglitum konat thuk an kapale pusi labangso kesung kachetonglo nangli klardak bang pachinidunji ma? Choro lo, nanglitum la media petu aphan ta nelitum ladak kesung kepo along nanghumpi kepo. Lasi ahok lo, nanglitum nangkarju ateng pen nelitum pini kebarji abang ke lapuson lo, nelitum Honghari ameipi chingbong aklam along, Kheroni chingbong aklam along kepadoji labangso amei along nelitum ta methang akhei mate dhorom aphan kachinghon pu ajoine ladak nelitum Mukhindur ahavar pen ta kachetongdun aphan si pen bar-iklo. Lasi dak Mukhindur pen vangbom ahutsi non hem pen barbom ahutsi laso kesung abang ke chit. Ahok lo, nelitum hem pen vangbom ahutsi gari humthom nelitum aphan pini nangketoi, lasi la ihum lake chingsi aphrangsi kedo gari abang si nangchongkoi-iklo. Ba dak laso non laso gari kachongkoi along bang ko-an areng ahu keso atum? Areng keso lapu asasa suk atum abang ke bang photor bang rosita pura injure ke la banghini lo, inut abang ke Borson Engleng, la abang ke lapu ano abang si mane toklang anlo. Lapen inut Ronghang sangho do, alangli abang ta koson ano mane charbu-it ason lo bo, mat thur-ipin anlo alangli ta. Lasi nelitum rung rung ta so Kheroni hospital ansi ponbom. Da nanglitum laso kesung kachetong aphuthak nanglitum tia Karbi Anglong kachari, council kachari atum aphan kopine kerap kachohang ponji ason do ma? Choro lo, nangli laso alam nangkarju apot. Ahok lo, nelitum menmen si pu mamsi kangnang ason mandetlo, nelitum menmen ke nelitum podetlo. Lasi laso kesung kepho along abang ke nelitum menmen la inon amat ke nelitum pu akhei lu si kebarji penang apotsi tangka poisa ta jisi ponpedetlo. Lasi haladak keso kelang along nangcherapdunji aphan nelitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong mate la Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai lapen nelitum dak 9 Amreng constituency along EM mate MAC hadak Rina Terangpi baideo aphan stamina kesodet atum aphan chelangji aphan si nelitum ladak Mukhindur hoi pen stamina choningrilo. Alanglitum keso along kecherapdunji. Kachingkoi athe abang ke lapu lo yo meeting bo amatsi Mukhindur monit atum tha pulo. Dak pen vangbomlo, amatsi neli ta atovar kai le vang atovar ta kali, amat arleng arlu un-e bon pu amatsi parlulo, amat bat podokdok amat un-edetlo ke brake thang ne amat pinchiri thaklo, amat party thaklo. Ta nangli la non labangso gari Mukhindur pen kevan, bang ko-an abangphu bangphi aphansi kevanlo? Dak maximum 40 bak dui. 40. Amatsi neli pulo mo bang ta ong-onglo pu amatsi bang ta top an dambomlo pu amatsi nangkhap nangkoklo bang. Itum la an dambomlo pu amatsi nangkhapdetlo. Amat bang verve tovar abang ke un-e bon amatsi parlulo, ha bat podokdok amat un-edetlo, brake ta kam bipedetlo, amat pinchiri joi amat. Ene non labangso kachingkoi along gari pene kaheno pule kachingkoi pu ma mate ke-un-e chadi pen tong arleng karleng ong pen kebat un-e ajoine tong kachingkoi ma mate gari engine kopine kaheno ajoine tong kachingkoilo? Gari abang neli mena gari mati, mano nam ta an neli kaheno pu a problem aji ke longle. Ke non dak abang koson tong ne ke-un-e chadilo bon hala overload chera amatsi. Oh, to. Ta nangli ahin pen kopilo la keso non la jitu non accident along la injure pikpik atum aphan nangli ahin pen kopilo, kopi a step lo kedeng ponji? Kedeng mane labang ke neli ta un-an chelang ponpo pulo la non banghini injure atum aphan abang ke neli chelangpo, hospital cheponpo. To. Ananta Jaiswal abangphu arta ningkan 60 ward number 2 Bokakhat asor ningkan 14 a-oso aphan kacholangrem. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Police Station angkang Dolamara Japijuri Adivasi arong amekar Budhon Yurang lapen Mamuni Yurang atum asopi Lokhimai Yurang arta ningkan 14 a-osopi anparta abnormal a-osopi aphansi inut Dolamara angkang along bepar klembang Ananta Jaiswal arta ningkan 60 lapen Dolamara alom ke Lalmatha pusi kachethang bangso amonit ke ward number 2 Bokakhat asor pusi pangtheklong. Bangso Lalmatha pu amonit kedamtang niphai 6 Arkoi achiklo malom Budho Yurang ahem along lang kejun dam ahut bangso a-oso apei lapen apo atum hem kave ahut avarsai cho-ensi bangso a-oso aphan cholangrem tekangdetlo. Sonsi kesung kephovek a-oso apo pen nangthandun. Lapen aphi thu a-oso abang kehang junodak arjulongsi kesung kephovek a-oso abong abang hang serserdet arjulongsi kacholangremvek amonit ke katjuilo. Aphi thu Adivasi atum a-leaders chepengsi Dolamara thana along lamhoi pisi amonit aphan ke Dolamara thana atum pen cheparideng ponlonglo. Lapen birta kiribom ahut an ke case number abang longlelang. Lasi Dolamara angkang pen chenglok atok ano kedo Karbi Anglong angkang kedo atum an setame kaike kacheroktok pen kedo lahai akesung pen kejokji aphanta chesikding nangji. Lapen Dolamara angkang along setame bepar beha amen pen konamana aso atum aphan ke varsai ketho ington nangpo pusi rat atum chethanpo. Duarbagori pen Edverson Kro report, Karbi Anglong News Channel. এখন আমিকেইটা গোটেইখিনি মানে কামত ওলাই গুচি গ'ল 6 তাৰিখ। তেতিয়া ৰাতিপুৱা মই ছোৱালীকেইটাক ক'লো যে তহঁতি দুটাই আছ, তাৰ মা কাম গ'ল আৰু সিও কাম গৈছে, তহঁতি ধানটো মেলি থোৱা আছে, তই ঘৰত থাকিবি আৰু ছোৱালীটোক চাবি, য'ত ত'ত যাব নিদিবি। এনেকৈ কৈ পেলাই মানে আমি কামত গুচি গ'লো। তেতিয়া সেই ছোৱালীটো মানে ইয়াত বহি আছে, সেই সৰু ছোৱালীটো মানে ধুন মানে কাঁহী বাতি ধুই আছে। তো সেই বুঢ়াটো মানে আহিলে, আহি পেলাই সুধিছে বোলে, "এই মা দেউতা ক'ত গ'ল?" তেতিয়া ছোৱালীটো কৈছে, "না, মা দেউতা নাই বোলে, কামলৈ গ'ল।" কামলৈ গ'ল, তেতিয়া মানে সুধি পেলাই সি মানে এইখিনিতে ফুৰি আছে। তেতিয়া সি ভাবিলে মানে যাব নেকি। তাৰপিছত সি মানে কাঁহী বাতি ধুই মানে এনেকৈ আহোঁতেই ছোৱালীটোক মানে এই ডাঙৰ ছোৱালীটোক মানে ইয়াতে লক্ষীক মানে দেখি নাপালে। তেতিয়া সি ক'ত গ'ল এনেকৈ কৰি মানে কাঁহী বাতি এনেকৈ ধুই মানে সোমাওঁতেই মানে সেইটো দৰ্জা খোলা আছিলে, তেতিয়া মানে ঢাকি থোৱা আছে। তেতিয়া ছোৱালীটো মানে নাই নাই বুলি কৈ আছে। তেতিয়া ইয়াত কেনেকৈ সোমালে? দৰ্জাটো যেনেকৈ ঠেলি দিলে নহয়, তেতিয়া সেই মানুহজনক মানে পালঙত দেখি পাই গ'ল। তেতিয়া সি মানে ভয় খাই গ'ল। ঘৰতে মানে মতা মানুহ এটাও নাই। তাৰপিছত সি মানে বাহিৰত ওলাই মানে পূৰা চিঞৰ বাখৰ কৰিছে নহয়। তেতিয়া মানে সি ওলাই আহিলে। ওলাই আহি পেলাই কাকবা নকবি দেই এনেকৈ কৈ পেলাই মানে ডাইৰেক্ট মানে বাইকটো লৈ পেলাই ডলামাৰা পিনে পলাই গ'ল। লালমাথা। লালমাথা। লালমাথা, আমাৰ বোকাখাতৰ ঘৰ। অ, এইটো কিমান বয়স হ'ব পাৰে? বয়স মানে আপোনাৰ মানে 60 বছৰমান হ'ব নেকি। চুলি তুলি পাকি গৈছে, মানে এনেই চুলিটো মানে কিবা লগাই পেলাই ৰঙা কৰি থয়। কৰে। তামোল বেপাৰ কৰে। তামোল বেপাৰ কৰে ন? অ। মানে আমাৰ এইটো এলেকাত নকৰে। মানে আপোনাৰ মানে একদম মালাচি চাইডত, এই চাইডতহে কৰে, দাওধৰা। এইটো চাইডে সি বেপাৰ কৰে। আমাৰ এই এলেকাত নকৰে। "এই সোনকালে আন, তো কিবা হৈছে যদি কোৱা না।" বোলে, "নাই," বোলে, মানে আমাৰ বোলে লক্ষী মাক বোলে ভিতৰত সোমাই পেলাই কিবা কিবি বোলে বুঢ়াটো কৰি আছে। এনেকে কৈছে। তেতিয়া মই মানে একদম কিবা নিচিনা লাগি গ'ল। মই কৈছোঁ, "সেইটো লালমাথাটো মই চিনি পাওঁ।" তেতিয়া মই বাইক লৈ আহিলোঁ, আহি পেলাই দেখিছোঁ নাই। তাৰপিছত মই তাতে ৰৈ আছোঁ, তেতিয়া মই পাম নেকি বোলো। তাৰপিছত দেখি নাপালোঁ। তেতিয়া ভাগিনক মাতিলোঁ, ভাগিন তেতিয়া আহিলে, আহি পেলাই কৈছোঁ, "মই এনেকে এনেকে কথা, ব'লচোন তাক বিচাৰি যাম।" তেতিয়া মালাচিলৈ গ'লোঁ। তাৰপিছত আকৌ মুকুনক সুধিলোঁ, "এই লালমাথা কি পিনে দেখি পালোঁ নেকি?" বোলে, "অ," বোলে, "সেই মালাচিত বোলে কেন দোকানত বোলে সি বস্তা পেলাই তাতে আছিলে।" তেতিয়া গ'লোঁ, গৈ পেলাই মানে এজনৰ পৰা নম্বৰ ল'লোঁ, নম্বৰ লৈ পেলাই মই ফোন কাকাত তেতিয়া মাতিছোঁ, বোলে, "আজি নাযাওঁ।" মই কৈছোঁ, "পটককৈ আহি পেলাই তই গুচি যাবি।" বোলে, "নাযাওঁ," বোলে, "পইচা পাতি নাই, মানে কেইদিনমান পিছতহে যাম," এনেকৈ কৈ পেলাই। পিছত আকৌ মানে মোবাইলটো কাটি দিলে। তাৰ অকণমান মানে 10 মিনিটৰ পিছত মানে আকৌ ফোনটো লগাইছোঁ, তেতিয়া মানে মোবাইলটো ছুইচ অফ। অ, বুধন ওৰাং। ওৰাং, হয়। আৰু বাইদেউৰ নাম? মামণি ওৰাং। মামণি ওৰাং। তাকতো এতিয়া? সাজায়ে দিব লাগে। ফাঁচিয়ে দিব লাগে। সোমবাৰী ওৰাং। ফাঁচি দিলেহে ভাল হ'ব আৰু। আজি আমাৰ ছোৱালীক কৰিছে। 14 বছৰ। আৰু এনে মানে ভাল ছোৱালীও নহয়, মানে ককা বকা। মানে য'ত ত'ত মানে বেমাৰত পৰি যায়। এতিয়া আনোতে আনোতে ইয়াত এই বাগানতে এতিয়া পৰি গৈছিলে। আৰু একো বুজি নাপায় মানে, খাবলৈ দিলে খাব, মানে ভাত দে বুলি বিচাৰিলেও মানে ক'ব নোৱাৰে। এনেকুৱা টাইপৰ ছোৱালী। আৰু সি বুঢ়াটো মানে অহা যোৱা কৰি থাকে, কেতিয়াবা দোকানত মানে চিখৰ টিখৰ লৈ খাই বহে, খুব মানে চাই থাকে। আমিতো মানে তাৰ মনত কিবা ভাবি থাকে নেকি বুলি এটা আমি নাজানো। আপোনালোকৰ পুলিচত ইনফৰমেশ্যন দিলে নে নাই? অ, দিলে। ষ্টেবিলাইজাৰ মানে সেইদিনাখন মানে এই হিমেন বাবু আছিলে। তাৰপিছত তাত মানে কাগজ পত্ৰ কৰা হ'ল। তাৰপিছত পুলিচক দিয়া হৈছে। তেতিয়া কালি আমি মানে তেতিয়া এই পুলিচৰ মানুহ লৈ পেলাই আমাক মানে মেডিকেল ল'লে, এই ছোৱালীটোক মানে মেডিকেল কৰিব লাগে বুলি ক'লে। তেতিয়া ডিফু নিলে। তেতিয়া ডিফুত মানে আমি মেডিকেল কৰিলোঁ তাক। তেতিয়া ৰাতি আপোনাৰ 10টামান বজাত ৰাতি আহি পাইছোঁ। তেতিয়া সেই লালমাথাক মানে পুলিচে মানে আকৌ মানে মেডিকেল নিছে। তেতিয়া আমি ইফালৰ পৰা ওলাই গৈছোঁ, তেতিয়া আমি চাইছোঁ, অ, এইটো আমাৰ ডালামৰা পুলিচ হয়। তাৰপিছত দেখিছোঁ লালমাথাক মানে বহাই থৈছে তাত। অ, এৰেষ্ট কৰিলে মানে? এৰেষ্ট কৰিলে, হয়। অ, অ। তেতিয়া আপোনালোকৰ ফেমিলিৰ পৰা কি দাবী কৰিব? আমাৰতো দাবী কৰা মানে সেইটো হয়, মানে মনত অলপ বেয়া লাগিছে। মানে ইমান কুমলীয়া বয়সৰ ছোৱালী। আৰু এনেকে কৰিছে। তাক মানে চাজাই মানে কি দিব লাগে, মানে ডাইৰেক্ট ফাঁচি দিব লাগে। ফাঁচি দিব লাগে। এনেকে মানুহ মানে আমাৰ ইয়াত নালাগে। আৰু ডেকা ল'ৰা হ'লে এইটো বেলেগ কথা, বুঢ়া বয়সৰ মানুহ, চুলি তুলি পাকি গৈছে, 60 বছৰৰ ওমৰৰ মানুহ হয়। আৰু এই ছোৱালীটো চাওক, 14 বছৰ। ঠিক আছে। আৰু তাক আহিবলৈ দিলেতো আকৌ বেলেগতো যে ক'ত কৰিব সি। সেইকাৰণে তাক ফাঁচি দিয়াটোৱে ভাল আছে, মোৰ হিচাপত। ভাল হ'ব আৰু। Karbi Traditional Music and Culture and Research Institute ahin pen ingdeng 11 akimi kacharli atum aphan kangthum karni ajaimek padopon. Arkoi achiklo niphai nerkep arni Rangsina Sarpo Cultural Hall, Lurulangso along Karbi Traditional Music, Culture and Research Institute ahin pen ingdeng 11 kacharli akimi atum aphan kangthum karni ajaimek talon ponsi mesen pen pachun pon. Lapen bangso amei along alohi aman pen EM Surjya Rongphar, in charge Arts and Culture Department, local MAC Johnny Timung, lapen anparta Karbi Cultural Society along keklemdun abangphu abangphi atum chetongdun pen mesen pen bangso amei pachun pon. Diphu pen nangkelo abirta Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Karbi Jutang Asong kongchunbang channel tonglo. Alo labangso pini ningkan 11 dolo, Karbi Jutang, lun barim, kan barim kacharliji oi kimi pen chenglo, kadokave arta do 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 do, sono amen chethandunsi kacharliji aphan kachesik dolo. Si laso ateng pen ning arong dolo je Karbi jutang jubab, lammet lamchong, pindeng sumpot aphan kaike tame angsong ponji aphan, ansose kepachethangji aphan aning kehang, lapen aning kacharli aning kehang, keklem kedam aning kehang atum klangbom pu angthek ke dak laso school along michung ke aning theklonglo. Lalo lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen mate labangso KTMS lapen KTMCRI atum ansose keklem pon unjilang, ansose keklem pon meji aphan kaike tame itum CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen isi support long, isi achak long pon, lason lo, lasi non hejong atumi along ke itum cheparai pon longlo, dak bang throk instructor atum aphan ke kedamtang ke contractual asonsi po, atum aphan ningkan po kepleng an atum klemlo, tame non abang ke alangtum aphan regularize mane permanent lason alangtum aboreng masai pi pon detlo, lasi alangtum aphan langsose Karbi jutang jubab, lun barim kan barim pathan ponji aphan labangso avar sai kipi pon angthek dolo, lason thaksi nelitum ahin pen matha pon dolo je laso KTMS abang puthot ako along direct akimi kangku ponji aphan labangso ta pining budget along dengponsi itum CEM sir aphan choningri pensi labangso akimi kangku pon thekji aphan ta matha do, itum department ahin pen do. Langsose budget support longsi longbom le pulote jutang jubab aphan, pindeng sumpot aphan, lapen labangso lun barim kan barim aphan angsong dengan di ponji aphan labangso keklem ponji aphan abang ke itum department ahin pen abang ke kachesik mek do. Si itum CEM sir aphan kachoningri pon do, lapen ako along ta nangkroidunji pusi itum ning thek pon. Chennai bat West Karbi Anglong athu. Along dolo tame hadak methang ahem avelang, alongle avelang, amatsi hem kim longlelang, amatsi hadak Cultural Affairs Department along dolo, lasi hadak ilitum MLA Rupsing Teron alangli hadak Karbi Jutang Asong mane KCS Hamren atum longle kiri dolo, lasi longle longkhom adim langlo si tibok chet nai pu alam thesi dak kethan atum nangpachini do athe non kedo adim abang helo chet amatsi kedam kevang asap siksak do pu alam lo, Hamren nanglong mo tame lasi longle ribom dolo pute itum dak ahem kekim pu lasi lo, ako isi kenangsot abang ke thoi Hamren ke inglong pusi ako thoi pen kedam charlidam atum ingarveng. Lasi thoi aju, to, uram nang Dongkamukam malom ba Baithalangso along hidolo pu ke dak abang ke tovar isen apotsi alangtum charli atum ta ong pu pusi mathalo, lasi hadak aphan ke CM methang ta banghini bak dolo alangli ingpu nangji pu pusi lasi pining abang ke alang dak nepon pu nangpon pu yang tadi ma. Sir, Karbi Anglong abang angtan sir. Nang ngono make tamo nang kehang atum dopiklo pu Biswanath district asor ta netum atum ta bangso school nangji pu do. Umrangso, Dima Hasao lo atum ta nangji pu atum ta batai batai nangpu dolo ason thaksi Meghalaya along atum tame ada cases atum nangpu dolo he. Tame lasi laso technical feasibility lahai kopine lang mathatik lang athe a school boy dotang lo pute ada kecharli dun dun nangji mati. Van doji ne aveji ne laso abang dolang tame kenangsot pulo tangte pu Biswanath district Lutparai atum abang ke hadak abang ke Karbi atum kedo chinglum chet apot hadak abang ke kebi dam asabu joy chet di pu alam sai pu chinglum long do. Kum kam dolo sir non? Longle kedo binong pu abang ke non phli balam di. Phli balam. Dak Diphu lo, Taralangso along ahem dolo, longle dolo, Hanjanglangso along dolo, hadak ta ahem dolo, longle dolo, Dengkimo along alongle, nangpelo ahem ta already sanction lo, sanction teman, kimbom, kimi cheng manon lo, Dongka along kimbom lo, kimbom lo. Lapen ke mo pen pulo school abang ke pulo, ta Hamren along abang ke thang longle avelang ahem. Longle avelang. Avelang, Hamren along. Pho a school dolo ta Longpi adim abang ke methang alongle dolo, permanent building. Permanent building dolo. Karbi Honghari armu chingrum amei kapaman pon. Nijang Karbi Anglong keparlo constituency arlo Chengbong Tharve Hidi along Karbi Honghari armu chingrum amei kapaman pon. Arkoi achiklo niphai nerkep ningkan 2026 arni adap porphai 10 apor malom Karbi Honghari armu chingrum amei turipi ameiphu arideng pen lama ingthur pon. Bangso aphi karitang atum aphan chikimo pon, Sikari Kathar pen japon. Lapen karitang Imanus Phangcho aphan honi champon. Bangso aphi rat ameipi ingni pon along aluhi sarpo aman pen chetongdun Doctor Tuliram Ronghang, Rong Arak Karbi Recho Longsing Ronghang lapen phapangjang aluhi sarpo MP Amarsing Tisso, Vothatlangso MLA Rupsing Teron, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Rina Terangpi, EM Lunsing Teron, ex MLA Chandrakanta Terang, ex MLA Doctor Dhoramsing Teron lapen kethe kiding atum mei along ardi pidun. Sonsi so Karbi atum mate Honghari aron kekroi an atum ke thengpi thengphrang langroi langjeng inglong arlok atum aphansi se pusitame arkli pon mate ardom ardi pon pusi ningje pon. Lapen kevangjilang arni anke so Karbi atum ke Honghari pusi chiputhip nangji. Ilitum ke aron barim pu kachipu ke chokche. Lasi kevangjilang arni anke Honghari pusi chipuvek nangji pusi ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. আজি যিটো আমাৰ কাৰ্বি সংহাৰী আমে সংগঠনৰ দ্বাৰা আমাৰ যিটো আয়োজন কৰাৰ এটা গণসমাৱেশ, সেই সমাৱেশখন এতিয়া আৰম্ভ হ'বলৈ গৈ আছে। তথাপি আমাৰ ইয়াত এটা নিয়ম আছে, যোৱা ডিচেম্বৰ মাহত 21-22 তাৰিখ দিনাখন যিটো নেকি ইয়াত উপৰিৱেশ সৃষ্টি হৈছে, এই উপৰিৱেশ সৃষ্টি হোৱাৰ ইয়াত ঘৰ বাৰী দোকান বজাৰখিনি জ্বলিছে আৰু দুই এজন ইয়াত এই উপৰিৱেশৰ মাজত মৃত্যু বৰণ কৰিবলগীয়াখিনিও হৈ গৈছে। গতিকে সেইখিনি আমাৰ যিটো নেকি ইয়াত শনি বুলি কয়, এই শনিটো যাতে ইয়াৰ পৰা দূৰ সৰিয়ক, পিছলৈ মানে আগন্তুক দিনবোৰত এনেকুৱা যাতে এই শনিবিলাক আকৌ ঘূৰি নাহে, সেইটো হিচাপত আমি ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি সংহাৰী যিটো নিয়ম আছে, সেই নিয়মৰ যোগেদি আজি কাখৰি মাতি পেলাই আমি পূজা কৰা হৈ গৈছে। আৰু পূজাত দুই জেগা হৈছে, য'ত নেকি এজন লিনুচ ফাংচু বুলি মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হৈছে, তাত টিকিপান বুলি কৰা হৈছে, তাত হৈ গ'ল। তাৰপিছত ইয়াত এটা ল'ৰা আছে, নাম মই একজেক্ট পাহৰি গৈছোঁ। তথাপি যিয়ে নহওক, ইয়াত এই ঘৰ জ্বলোঁতে ল'ৰা এটা জ্বলি গৈছে, জ্বলি মৃত্যুবৰণ কৰিবলগীয়া হৈছে। গতিকে সেইখিনিতো জেগা এতিয়া আমি পূজা কৰা হৈছে। গতিকে দেউৰী যিটো কৈছিলে পূজাৰ মতে, মানে ইয়াত আচলতে আমিতো চৰাই বলি দিওঁ। সেই চৰাই বলি দিয়াটো আমাৰ ইমান মানে শুদ্ধ বুলি মানে ক'বলৈ যোৱা নাই, কিন্তু ইয়াত আকৌ সেই পূজাটো একদম অতি বেয়া বুলি কৈ যোৱা নাই। মানে এনেকুৱা হৈছে মধ্যম হিচাপত, যাতে ভৱিষ্যতলৈ তেনেকুৱা ঘটিব, তেনেকুৱাটো দেখাই দিয়া নাই কাৰণে এটা ভাল বুলি ক'ব লাগিব। ঠিক আছে। আৰু আজি যি অনুষ্ঠান হ'বলৈ গৈ আছে, সকলো ৰাইজ আহিব। ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহিব? কাৰ্বি আংলং, পশ্চিম কাৰ্বি আংলংতো আছে। ইয়াৰ বাহিৰেও যিখিনি আমাৰ আন ঠাইৰ পৰা যিখিনি কাৰ্বি সম্প্ৰদায়ৰ মানুহখিনি তাৰ পৰা অহাৰ কিবা কি ক'ব আপুনি? এনে আমাৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ ফালৰ পৰা যিমানখিনিত নিমন্ত্ৰণ হিচাপত কৰা হৈছে বা তেনেকৈ আমাৰ আহ্বান কৰা হৈছে, সেইমতে হিচাপত মানে অকল কাৰ্বি আংলং আৰু পশ্চিম কাৰ্বি আংলং তেনেকুৱা বুলি নহয় আৰু। আমাৰ কাৰ্বিৰ জনজাতি য'ত আছে, যেনেকুৱা মেঘালয় আছে, কামৰূপ জিলাও আছে, বিশ্বনাথ আছে, NCL আছে, তেনেকুৱা য'ত যিমান আছে আৰু সেইখিনিত আমি চবক আমাৰ যিটো সংগঠনৰ যোগেদি সেইখিনিত চবক আমন্ত্ৰণ কৰা হৈছে। গতিকে আজিলৈকে জনোৱাৰ আমাৰ হেৰিটো আছিলে মানে চব ফালৰ পৰা আহিব, ওলাই আহিব। গতিকে ইয়াত আমাৰ টাৰ্গেট আছিলে 1 লাখ, 1 লাখৰ টাৰ্গেট আছিলে আমাৰ সমাৱেশত, কিন্তু ইয়াৰ পৰা কম হ'ব নে বেছি হ'ব সঠিক সেইটো এতিয়া ক'বলৈ আপোনালোকে 1 লাখ টাৰ্গেট যোৱা নাই। ৰাখিছে। টাৰ্গেট 1 লাখ আছে। ঠিক আছে। Si la-an mane me-oidet, lasi neliphan si lam kethe thini, ilitum CEM sir kamatha alam, pen te rat atum kamatha alam pen ketoi. Lasi pini abangke ahok ahak itum sir pen, laso chokli chokjo chodom chodi, labangso abangke aron barim ba honghari, labangso adhorom, si labangso adhorom ilitum chiklo arni langroi langjeng aphansi chodom chodi tirim taram chodom chodi lo. Si labangso akardom kardi ilitum non ke aphrang abangji ubi kimi itum abang katini jang lason dokok abangke chokchedetji. Lasi ilitum non pensi labangso ubi kimi atum aphan labangso chokli chokjo tirim taram kachingduk ahai Karbi iphusar iphusar atum keklem labangso aron atang amokha pathir nangji pu mathasi, CEM sir aningkanvang tame labangso aron barim mat honghari labangso keklem kedam abang pu asong abang an kerap. Si penang lesot tame pini dak Chengbong along lo, dak Kheroni along suri phokep phokep sose amuluk chetongsi pini honghari asong atum pen labangso kachingrum amei along alangli CEM sir pulo je Karbi Anglong Autonomous Council pen alangli jongjong pen tame non aphrang abang arni honghari adhorom kepangtang kepachanji aphan abang alang kaike tame cherapdunji lapen alanglitum chingki chethan kachingvai labhai ya alangtum kachiningri alamthe do-an ta isi pen isi rappi pajirponji lapen de Karbi Anglong Autonomous Council pen non aphrang abang arni anta pirthe adorbar along Karbi atum chokli chokjo honghari labangso asong labangso an se pangtangji pajari aphan abangke cherapdun bomji pusi alangli lamchak. Lapen hala Boro chingrum chedam lo pote ilitum ta joike prapjin pen long. KSA mate Karbi Lo Charli Asong atum pen District Commissioner asai hem along an pinpur alo pajirdam. Arkoi achiklo niphai nerkep arni Karbi Student Association ahin pen District Commissioner aphan pinpur alo pajirpon alamthe lake kedamtang aningkan penta Treasury Office along sai kachoklem atum along pen tangka kacho-endun mate kadokave akam along seta a-table tin along staff atum tangka kacho-endun aphuthak pini District Commissioner aphan bangso alam aphuthak complain pilo. Lapen lahai bidi langno mate corruption asai abangke pavirpo nangpo pusi alanglitum pen sodak pen pinrempo. Lapen alanglitum aphan District Commissioner ahin pen bangso alam aphuthak prapjin pen ritarlipon pen ingsaiponpo pusi ningjepon. Diphu pen nangkelo abirta, Wilson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Lo Charli Asong ahin pen dak isi District Commissioner aphan isi alo pilo, labangke itum complain alo si kipi, bribery aphuthak mate tangka ke-en lahai aphuthak si nelitum corruption lo, tangka ke-en aphuthak abangsi bribery acceptance aso aphuthak si nelitum dak DC mate District Commissioner aphan isi a-complaint letter abang pilo. Lasi laso complaint along abangke nelitum dak pilo itum Diphu along dak Treasury Office along aphansi itum jasemet pet abang panonglo. Laso a Treasury Office along itum theklonglo je dak ko-an ma akam kedo-an ta a table pen table along tin a table alongsi dak tangka abang ke kipinang lason theklong. Lasi itum kaike arjulongbomlo, itum non het pen le lam kimi kali, dak Treasury Office along abang ke tangka ke-en pu ke non het along pen le lam kimi kali. Laso ajoksi itum pini KSA pen pusitame isi a videos abang ke theklonglo, itum evidence abang ke dolo. Laso ajok do pensi itum DC aphan abang ke pilo evidence pen chenglo, isi complaint alo abang ke itum KSA asong pen abang ke pitekangdetlo. Athema pi apot ma pulo tangte Treasury Office along puchot kali, itum dak Karbi Anglong along ko-an itum department do-an tame dolap labang ke di, itum tangka ke-en lapuson theklong, contract atum aphan cheklo. Kaprek kaprek pine bill ke pass nangte itum tangka kipinangsi dopik ti. Lasi dak Treasury Office along pusitame non abang ke pilo, table pen table along tangka kipi abang ke theklonglo. Laso ateng pensi netum abang ta pilo KSA pen abang ke lake chokche, corruption abang ke lake pavir nangji pu ajoine si, tangka ke-en abang pavir nangji pu ajoine si netum pini abang ke KSA asong pen abang ke ladak isi complaint alo abang ke nangpilo. Laso along netum dak evidence tame netum pilo, video footage do, laso video footage netum pen drive pen pisi dak DC office along abang ke netum abang ke pidetlo. Lasi netum abang ke choningri jok de ladak DC pen tame non chingkilong pamelo, alang tame nangchechakdun pamelo, netum laso ateng pen inquiry po, inquiry si kopima lo ateng do pen abang ke latum abang ke ingsaipo pusi netum aphan abang lamchak nangpidun pamelo. Lapen netum ta ningthe do pamelo, non chingki chethandet pen ke pilo alangtum abang ke arpu cheklem pamepo pusi netum abang ningthe ponlo. Athema pi apot ma alangtum aphan jongsi non ta itum full evidence pen do pen ta ili thubup lang pulo tangte lake kevangji lang apor te la-an sose si latum aphan ke klem moi, corruption klem moi ba pilo ghus chonoi, bribery accept moi pu ansi latum aphan toi rong pu labang ke. Nangtum choklem ta thang akesik sang avelo, non ke aron pen ta thang ta avelo pu alongsi, laso alongsi nanglerokpo. Athema itum video footage pi pame ta, ta video footage pi pame pen ta jongsi klemkle pulo tangte lasonsi alangtum aphan abang ke atovar thorong asonpo. Lasi netum tame KSA pen ta pulo je lapen pini laso jongsi la netum ke ketok ateng, netum complaint ateng jongsi action enponpe pulo tangte kevangji lang apor sitame netum abang ke laso against corruption, against abang ke netum KSA sala jong asong pen sitame netum abang ke pilo armu chejeng pu sitame pado nangkokpo la kevangji lang apor abang ke. Lasi netum pini abang ke isi formal letter si picholang. Mo jongsi laso ateng pen alangtum jongsi patoi tebom lang pulo tangte thang action kedeng netum theklongle pulo tangte labang ke kevangji lang apor ke KSA pen abang ke erser prunser si labangso apor abang ke kachesong abang dengponpo. Ginger Festival First Edition 2026 apharman kapadopon. Karbi Anglong arlo hanso mepik pura hanso katiki mate ginger cultivator atum international market along kejor kelang avarsai kachelongdunji aphan 2026 aningkan kechengsi aphong Ginger Festival First Edition Diphu Arboretum cum Craft Center alongsi pamanponlo. Laso aphuthak man kedo Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang pen kangpu ajaimek dengpon. Lason ahut angtan adet pen sitame nangchetongdunsi Karbi Anglong ahanso keme aphuthak kero alamthe ningjekang. Lapen halapu Tourism Department a EM Ritesh Enghi sitame chetongdunsi katiki kanghoi aphuthak ning pethe alamthe pherangke angno jaipon. Lapusonsi inut kachepadukpik abangpi Vilam Durongpi Jirikindeng pen tame alangli ri pen kaselampon ason chepaklangpon. Pini labangso Hanso Rong Aje mate Ginger Festival along Dhansiri Cluster Level Federation pen tame alanglitum pen katikipon lapen ari pen kecho ason kaselampon ason an Sangpi Koboita Rongpharpi lapen Sangpi Ajanta Timungpi atum pen ajok paklangdun. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.